بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, рузманалъул как тӀалъулев чиясе бичахисиялда рехьараб гьабизе бегьулищ бегьуларищин абун, рузманалъе как ахӀун хадусан, гьелъул баяналде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, хӀарамаб бугин абун, как балеб бакӀалде жив вачӀиналдалъун гӀадамазул гарбазда тӀасан жинца галаби росизе кьучӀал хӀадисал рукӀиналъе гӀоло, амма чӀанкъотӀи хӀарамаб бугин абун, гьеб абунин абун, аш-шайх Абу ХӀамид абулев шайихас ал-Имаму ШафигӀияс чӀанкъотӀараб хӀукмуялдасан бицун. Гьеб тӀасаги бищанин абун нехеца цӀалана хӀарамаб букӀин ал-Имаму Нававияс Равдат абулеб тӀехьалда жаниб киниги, ал-Имаму Нававиясулги РафигӀиясулги каламалъ тӀалаб гьабулеб жо бугин абун, мунагьалдаса бацӀцӀадаб карагьатаб бугин абун, гъоб гӀадамазул кӀигъожда тӀасан галаби росун ине. Гьединго нехеца цӀалана хӀарамаб гьечӀин абун гӀадамазул кӀигъожда тӀасан галиги босун ине, гьев чиясе жинда цебесеб радалда бакӀал батарав чиясе хӀарамаб гьечӀин абун, гьесие бегьулин абун, щибниги карагьалъиги гьечӀогун, цо яги кӀиго мухъалъ жив гӀадамазул кӀигъожда тӀасан ине. Гьединго имамасеги бегьулин абун, хӀарамаб гьечӀин абун, жинца гӀадамазул кӀигъожда тӀасан галиги босун жив ине, жинда михӀрабалде нух батичӀонанани, гъодинан гӀадамазул кӀигъожда тӀасан галиги босун унгоронани. Гьединго нехеца цӀалана хӀарамаб бугин абун, жинца как балеб бакӀалда вугев чи гъосул разилъиги гьечӀогун вахъинги гьавун, гъосул бакӀалда живго гӀодов чӀезе хӀарамаб бугин абун, гьединго карагьатаб бугин абун, цо чи вугонани, цебесеб радалда мисалалъе босун, гъосие карагьатаб бугин абун, жив вахъинги вахъун гъоб бакӀалда, жинца цогидав чи жиндирго бакӀалда тӀаса вищизе. Амма жив гъолда рехьараб бакӀалде унев вугонани, яги гъолдаса цӀикӀкӀун имамасде гӀагараб бакӀалде унев вугонани, гьеб мехалъ цогидав чи гъоб бакӀалда жинца тӀасаги вищун гӀодов чӀезавизе карагьатаб гьечӀин абун. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана инсанасе бегьулин абун, жив горесул каки тӀан жинца хӀетӀеялда рехьаралдалъун нахъе инабизе, гъоб каки тӀан букӀараб бакӀалда жинца как базеги бегьулин абун, амма гъос гъоб кор гореб хӀетӀелдалъун бугонигицин эхеде борхизе бегьуларин абун, жив горесул каки тӀан гъосул изнуги гьечӀогун. Гъос гъоб борхананани эхеде, гъосул бецӀиялда гъоркье гъоб лъугьунеб букӀиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وحرم على من تلزمه الجمعة نحو مبايعة كاشتغال بصنعة بعد شروع في أذان خطبة. ХӀарамаб бугила жинда рузманалъул как тӀалъулев чиясе, жинца бичахисиялда рехьараб жо гьабизе хӀарамаб бугила, цо хӀалтӀиялда жив машгъуллъиялда рехьун гьеб хӀалтӀи гьабизе хӀарамаб бугеб гӀадинан, хутӀба абулелда цебе, как ахӀулев чи рузманалъе как ахӀизе лъугьун хадусан, бичахисиялда рехьараб жо гьабизе хӀарамаб бугила рузманалъул как жинда тӀалъулев чиясе. Амма гъов жив вахъананани, рузманалъул как базе абун къасд ниятги абун, нухалъцинги гъос бичахиси гьабунанани, яги центральный машкӀидалда жанив чӀанани гъос гъоба жаниб бичахиси гьабунанани, гьеб мехалъ хӀарамаб гьечӀин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Кинеги машкӀидалда жаниб бичахиси гьабизе карагьатаб бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Амма жинда лъалеб бугонани гъодинан машкӀидалда жаниб бичахиси гьабизе бегьулареблъи. فإن عقد صح العقد ويكره قبل الأذان بعد الزوال. Гьанже гъос гъодинан хӀарамаб бугониги, ай рузманалъул как тӀалъулев чияс гъоб рузманалъе как ахӀизе, как ахӀулев чи лъугьун хадусан бича-хиси гьабунанани, цоги хӀалтӀи гьабунанани, гъосул гъоб хӀалтӀи, бича-хиси малъулела, амма хӀарамаб букӀингун цадахъ. Доб бича-хисиялда релълъараб жо гьабизе карагьатаб бугела, доб рузманалъе как ахӀилалда цебе бакъ зоб бакьулъеги щун дагьаб гъобехун гьетӀун хадусан. Рузманалъул как ахӀилалда цебе рузманалъул как тӀалъулев чиясе карагьатаб бугела жив бича-хиси гьабизе лъугьине. وحرم على من تلزمه الجمعة وإن لم تنعقد به سفر تفوت به الجمعة. ХӀарамаб бугела жинда рузманалъул как тӀалъулев чиясе, жиндалъун рузманалъул как малъичӀонагицин, ав, мисалалъе босун, ватӀан кочӀов вукӀун, ватӀан кочӀониги рузман балеб бакӀалде чӀарав чиясда нехеца цӀаларабхъи рузманалъул как базе тӀадаб бугин абун. Гъоле гъодинан рузманалъул как базе жинда тӀалъулев чиясе хӀарамаб бугела жинца сафар гьабизе, доб сафар гьабиялдалъун рузманалъул как борчӀулеб бугонанани, كأن ظن أنه لا يدركها في طريقه أو مقصده، ولو كان السفر طاعة مندوبا أو واجبا. Асда ракӀалда кквеялда рехьонела, ракӀал тӀад бергьунеб буго асда жив гъоб рузманалъул какде нахъе регӀуларевлъи, жинца сафар гьабулаго гъоб нухаб асда батулеб гьечӀо гъоб рузманалъул как балеб бакӀал, гъодинан гъосул ракӀал тӀад бергьанани, доб нухаб жинди гъоб рузманалъул как базе щоларевлъи, яги жинца сафар гьабулаго къасд, ният гьабураб бакӀалда, Махачкалда мисалалъе босун дица сафар гьабунани, гъоба дие рузманалъул как базе щоларевлъи дида ракӀал тӀад беранани, гьебмехалъ дие хӀарамаб бугела рузман тӀалъулев чиясе сафар гьабизе, рузманалъул как дие гъодинан борчӀулеб бугонанани, гъоб сафар гьаби батананигицин, тӀагӀатлъун, Аллагьасе гьабулеб гӀибадатлъун сунатаб, мисалалъе босун, аварагасул хобалде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, зиярат гьабизе ун вугонани, асда лъалеб буго, ракӀал тӀад бергьунеб буго, жинца сафар гьабиялдалъун жиндихъа гъоб бакӀалда яги нухаб жиндие рузманалъул как базе щоларевлъи, гьебмехалъ хӀарамаб бугела гъосие сафар гьабизе, яги гъоб сафар гьаби тӀадаб сафар гьаби букӀайила, мисалалъе босун, фаризаяб хӀеж гьабизе вахъун вуго ав, асдаги ракӀал тӀад бергьунеб бугонани, нухаб бугониги, дове щванахъа бугониги, жиндие рузманалъул как базе щоларевлъи, гьебмехалъ гьев чиясе сафар гьабизе хӀарамаб бугела. بعد فجرها أي فجر يوم الجمعة. Нехеца абуна, рузманалъул как базе тӀадав чиясе хӀарамаб бугин абун, рузманалъул как борчӀулеб бугонани сафар гьабиялдалъун сафар гьабизе хӀарамаб бугин абун. Кида гъоб хӀарамаб бугебин абунани, рузман къоялъ рогьел баккун хадусан хӀарамаб бугила гъосие сафар гьабизе, гъоб сафар гьабиялдалъун гъосухъа рузманалъул как борчӀулеб бугонанани. إلا إن خشي من عدم سفره ضررا كانقطاعه عن الرفقة، فلا يحرم إن كان غير سفر معصية ولو بعد الزوال. Жив хӀинкъараб мехалъни хутӀунила, жинца сафар гьабункӀутӀиялдалъун зарал жиндие ккеялда жив хӀинкъананани, гьебмехалъ гъосие хӀарамаб гьечӀела доб рогьел баккун хадусан рузман къоялъ сафар гьабизе гъосие хӀарамаб гьечӀела, жив жиндие зарал ккеялде хӀинкъулев вугонани жинца сафар гьабункӀутӀиялдалъун. Ав къотӀун кколев вугонани, мисалалъе босун, жиндир гьалмагъзабаздаса, ав рузманалъул как базе абун сафарги гьабичӀун чӀананани, цадахъ рахъунел гьалмагъзабаздаса ав къотӀун кколев вугонани, гьебмехалъ гъосие хӀарамаб гьечӀела сафар гьабизе. Жиб гъоб сафар батичӀонанани гӀасилъиялде гьабулеб сафарлъун, зина гьабизе абун букӀа, цинги гӀаракъи къезе абун букӀа, гъодинаб сафар батанани, дов хӀинкъун вукӀа зарал ккеялде букӀунге, гьебмехалъ гъосие сафар гьабизе ихтияр кьоларила, хӀарамаб букӀунила. Сафарги хӀалалаб букӀине кколела, гъодинан зарал ккеялда жив хӀинкъулев вугонани, досие сафар гьабизе бегьизе ккананани, рузман къоялъ рогьел баккун хадусан, рузманалъул как гъосухъа гъодинан борчӀулеб бугонани сафар гьабиялдалъун. Завалалдаса хадуб бугонигицин зарал ккеялда хӀинкъанани, гъосие хӀарамаб гьечӀела рузман къоялъ бакъ, зобакьулъеги щун, гъобехун гьетӀун хадусан бугониги сафар гьабизе хӀарамаб гьечӀела. ويكره السفر ليلة الجمعة لما روي بسند ضعيف. Сафар гьабизе карагьатаб бугила рузман сордоялъ, загӀипаб санад, ай силсилаялдалъун бицараб хӀадис букӀиналъе гӀоло, рузман сордоялъ сафар гьабизе карагьатаб бугила. من سافر ليلتها دعا عليه ملكاه. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго, щив чи вугониги, рузман сордоялъ жинца сафар гьабун, гьесие квешлъиялъе гьесул кӀиявго малаикас, ай кӀиявго гӀамал хъвалев малаикас гьесие квешаб дугӀа гьабулила. Аллагьас гьев хвасар гьавугегийин абун, гьес гьабураб сафаралдаса, гьединго гьесул хӀажат тӀубазеги Аллагьас кумек гьабугегийин абун, гъосул кӀиявго малаикас гъосие квешаб дугӀа гьабулила рузман сордоялъ жинца сафар гьабурав чиясе. Гьединго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, кьучӀаб хӀадис бугила, рузман къоялъ щив чи вугониги, рогьел баккун хадусан жинца сафар гьабун, гьесие квешаб дугӀа гьабулела гьесул кӀиявго малаикас. Гъо кӀиявго малаикас абулела, Аллагьас гьев гьесул сафаралдаса хвасар гьавугегийин абун, гьединго гьесул хӀажат тӀубазе Аллагьас гьесие кумекги гьабугегийин абун. Гьединго Ибну Аби Шайбатица бицанила Мужагьидидасан, хӀакълъунго цо къавму, цо гӀадамал жал рахъанила сафар гьабизе битӀун рузманалъул заман щвараб мехалъ. Цинги доб сафаралда гъол палаткабиги чӀван ругеб мехалъ, гъоздаги бихьичӀогун цӀаги ккун, гъол палаткаби дозда тӀаде рортун рачӀанила. Эхие гӀоло рузман тӀалъулев чиясе хӀарамаб буго, щибниги заралги жиндие кколеб гьечӀонани, рузман къоялъ рогьел баккун хадусан жинца сафар гьабизе хӀарамаб бугила. أما المسافر لمعصية فلا تسقط عنه الجمعة مطلقا. Амма цо гӀасилъиялъе, Аллагьасе гӀасилъулеб бакӀалде цо чияс сафар гьабулеб бугонани, гьесдаса рузманалъул как мутӀлакъго тӀаса кколарила, зарал ккеялда хӀинкъун вукӀа гъов, хӀинкъун вукӀунге, батӀалъи гьечӀо, гъосдаса кин бугониги рузманалъул как тӀаса кколарила. قال شيخنا: وحيث حرم عليه السفر هنا لم يترخص ما لم تفت الجمعة. Зайнуддинил мугӀалимас абунила, гъосие, ай рузман тӀалъулев чиясе, гьаниб, ай рогьел баккун хадусан, сафар гьабизе хӀарамаб бугеб мехалъ, жиндие нухаб яги жиндир къасд бугеб бакӀалда рузманалъул какги щоларелъи гъосда ракӀал тӀад бергьанани, гьединан хӀарамлъараб мехалъ гъосие сафар гьабизе, гъосие шаргӀалъ рухсат кьоларила, бегьизабуларила гъов сафаралда гьаризе бегьизарулел жал гьаризе. Ай как къокъаби букӀа, как тӀаде боси букӀа, жиндир къасд бугеб бакӀалде вуссун, вилълъанхъун бугониги, сунатаб как байи букӀа, гьединал щинжал гьаризе шаргӀалъ гъосие ихтияр кьоларила рузманалъул как гъосухъа борчӀичӀебгӀан заманаялъ, ай рузманалъул какил гӀуж инчӀебгӀан заманаялъ гъосие шаргӀалъ сафаралда гьаризе бегьизарулел жал гьаризе ихтияр кьоларила. فيحسب ابتداء سفره من وقت فوتها, цинги гъосул сафар байбихьулила доб рузманалъул какил гӀуж борчӀаралдасан байбихьун. Гъосие хӀарамаб бугеб мехалъ сафар гьабизе бугониги, гъос сафар гьабунанани, гъосие цинги сафаралъул байбихьи букӀунила, байбихьи гъосул рикӀкӀуна, гъосухъа гъоб рузманалъул какил заман гӀуж борчӀаралдасан байбихьун. Киве щванахъа гъосухъа гъоб рузманалъул какил гӀуж борчӀанани, гьагъаб бакӀалдасан байбихьулела гъосул сафаралъул байбихьи. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, щибниги чара гьечӀогун, рузман къоялъ рогьел баккун хадусан сафар гьабичӀогун нилъ чӀезе, рузманалъул как гъоб сафар гьабиялдалъун нехехъа борчӀулеб бугонани, гьединан сафар гьабичӀогун нилъ чӀезе Аллагьас нехее тавфикъ кьеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида нехеца Аллагьас хъван батанани цӀализе, сафар гьабулев чиясе как къокъ гьабизеги, как дандабизеги бегьулеб букӀиналъул бицунеб бакӀал цӀализе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.